Nangv deix nyei mbuo. Cingx tuix yiem yietc week, yietc อาทิตย์ jiex mingh liuz meih se daaih aengx gauh nzang naaiv dien taux naaiv gengh buangh zuqc. M'zing om nyei, hmuangx ninh mbuo daaih, njang ninh mbuo laaic ndiev yiem Janx-Taiv deic ninh mbuo aengx ko daaih. Ko daaih yie gorngv mbuox ninh mbuo, o, yie ziouc bueix mv haih njormh, yie cingx daaih mv haih njormh, ih hnoi ih muonz naaiv daaih mingh mv haih njormh, kuh kingx. Benx ngau yiez ninh mbuo mingh gorngv, naaiv meih njormh deix njormh aqv. Naaiv gorngv mv njormh lorqc, naaiv njipv jienv m'zing mv njormh, lungh njang aqv. Njormh mingh. Zaax gorn njormh dangh naaiv zoux, o, manv faaux mingh heuc, faaux zeiv koi, faaux mingh heuc. O, Saeng-Fongc Nyaam aac, meih mv daaih mbuo mangc gaax. Naaiv, fongc taux naaiv daaih naaiv meih mv daaih aqv, meih mv duqv buatc buangh yie mbuo niaa. Gengh da'nyeic nzunc oix zuqc daaih gorngv taux duqv daaih, da'nyeic nzunc mbuo bun duqv nyei dorh jienv ninh nyei ndie daaih, dorh jienv ninh ga'naaiv daaih duqv. Ninh mbuo maaih yiem naaic, cingx daaih naaic ninh mbuo maaih dorngx longx daaih tengx mbuo nyei mv zuqc zoux. La'yangh mienh, ninh duqv. O, ninh. Njien-youh baengh orn. Meih tengx nyatv diuh suix nor. Meih leih div yie lauh haic, meih tengx nyatv diuh suix nor. Yie gorngv nyungc naaic, yie mbuo tengx nyatv bieqc nor, yie aengx nyatv da'nqaang bun mbuo nor. Yie se jaa gorngv camv, mbuo doic camv dauh nyatv hingh. Meih nyatv hingh yie mbuo lorqc, yie mbuo camv nyei, mv zuqc zoux. Nyatv dauh mv nyatv dauh nor ninh mv nzoih aqv naaic. Daaih mbuo zuqc jiex mingh lorqc. Yie gorngv yie oix bun meih caux jienv mingh nor, yaac bun duqv meih kungx mv kungx aqv. Bun meih caux jienv yie mingh. Mingh hnamv diex lorqc, maaih Taiv naaic mbuo mingh maiv ziangh hoc aqv. Dorh guaax fun. Mv dorh nyungc loh. Dorh mbuo nyei gu'nguaaz, mbuo guaax zoux gong nyei. Mv dorh mv mingh, mv duqv mingh aqv. Meih gorx gorx zien nyei, zien aqv. Yaac mv duqv, mv duqv buatc nzueic. Loz-hnoi meih mingh wuov ganh nyungc nyei, ih zanc ganh nyungc nyei. Zien aqv. Ih zanc cingx jauv tong naaic, da'hnangv mbuo naaiv Aa^me^li^gaa nor, cingx jauv naaic cie daaih camv camv daaih hnangv naaiv. Ninh mungv yaac ganh nyungc nyei, hnangv loz-hnoi, loz-hnoi mbuo mingh wuov ganh nyungc. Ih zanc naaiv se haaix nyungc tiuv nzengc aqv. Haaix nyungc tiuv nzengc loh. Wuov jiex deix zingh maengx wuov deix, wuov deix jiex, janx wuov ninh nyei. Maaih dauh, ninh zuqc haiz beuv nyei. Dauh i gauh nyaam maah. Dongh dauh. Gauh nyaam ninh mbuo wuov jauv mienh, ninh mbuo zingh korngx wuov bung mienh liuz, gaanv doic daaih lauh haic lorqc. Daaih 10 hnyangx aqv, mv baac janx bun yie 10 hnyangx aqv. Bun yie 10 hnyangx. Passport aqv, passport aqv. Visa aqv. A'hnoi yie daaih ninh yie haiz mv jangx, bieqc ziepc leiz daaih ga'naaiv taux niaa, taux San Francisco niaa, naaiv gengh buatc muoz-doic. San Fran, San Fran naaiv, naaiv gengh buatc muoz-doic niaa, muangx daaih jangx, nor leiz daaih dih hnyangx daaih duqv niaa, yie hnamv deix, hnyangx daaih, yie gorngv yie daaih mbuo faam mv maaiz yaac hlaax nyieqc naaic janx gorngv nor ผ่าน ตม. nor bamv duqv hlaax nyieqc oc, mbuo diev daaih duqv hlaax nyieqc. Mv nzunc ninh mbuo bieqc doz-leiz daaih ninh mv bamv bun aqv. Dorh mbuo nyei passport mingh haengh daaih naaic aqv. Hietv jienv liuz niuv aqv, sueih mbuo nor yaac mv baeqc. Haaix nor mbuo caux dauh juangc jauv hnangv mbuo daaih. Wuov haav naaic ganh daaih nor พอดี maaih i hmuangv lunx nyei. Mbuo kongx deix kongx laan mienh maaih daaih nyei. Kongx laan mienh maaih i hmuangv nor, caux juangc jauv daaih nor ninh mbuo jiex taux San Fran nyei, buatc fai buatc nor lorqc. Yie ganh wuov jiex, gorx jiex bung nyei loh, mingh biei norm ziangh hoc. Mienh muoz daaih dorh mingh, muoz-doic dorh mingh, mingh biei norm ziangh hoc nor. Daaih mv bung nor, maiv gorngv buo norm ziangh hoc nor, mv baac hnoi daaih biei norm ziangh hoc. Daaih lauh dangh nyei lorqc. Lanz nyei dongh. Biei norm ziangh hoc corc oix lutv mv duqv zaeqv oc, lutv zaeqv nor zungv maiv taux oc. Mbuo da'goi mbuo nyei doic wangc sauv deix laaih aqv. Mbuo nyei doic wangc sauv deix laaih aqv. Zorc la'geng wuov. Maiv buonc yaac wuov zanc nyei mungv setv, longc mingh longc buangh nyei gorngv nyei, maiv lorz wuov zanc maaih phone nyei boix zanc zoux gau daaih. Laaih yaac loh. Da'hnangv naaic gorngv ninh maiv gaengh nzuonx lauh nor, zorqv yiem nyei, da'yie haiz hnangv meih aqv. Jangx zuqc mbuo nyei doic deix gengh gorngv taux Janx, yie korv sorn caux meih gorngv, jauv muangx mbuo yie ndau sortv daaih. Hnoi ninh auv gorngv, jangx zuqc zanc ninh mbuo dangh meih bun norm la'gaeng, ninh bun norm wuov sorn mbuo. Ninh gorngv zuqc meih daaih haih duqv fai mv duqv ni nor, ninh gorngv, muangx nyei auv. Gorngv meih daaih nor, ninh gorngv daaih naaiv zuov hnoi yie dorh meih taux jiex, mbuo zorqv nyungc huaav oc, nyungc huaav. Zoux daaih mv henv aqv, bun hnoi ninh daaih nzunc naaiv benx songv mingh, kouv nyei, mingh mv duqv haic. Ninh daaih naaiv nziaauc ninh nyei doic sorn aac, ninh muangx mbuo deix, muangx wiang mbuo deix naaic ninh nyei. Ninh nyei huaav Minnesota. Ninh bun norm camera yie, naaiv, yie daaih siou nyei, camera Sony wuov zinh ndaangc jaaix haic oc. Ninh bun norm yie. Minnesota. Yie jiex hnangv ninh zorqv duqv 400 dollar bun jienv yie. Mv deix naaiv yie bun meih. Zorqv duqv 400 dollar bun mv deix bun meih. Maaih camera nzuonx yie mv duqv nzuonx lorqc, yie bun meih aqv. Hnangv naaiv gorngv. Hnangv bun yie, caux yie nyiemc oc. Za'haaix nyieqc aqv. Yie dorh jienv ninh mingh taux jiex lorz ninh muoz-doic. Ninh muoz-doic wuov dauh jiex auv hemx zauh naaiv daic nyei. Lorz deix mv buatc, mbuo buatc orn. Heh, zaih, baeqc gan deix heuc wuov ih hnoi. Deix. Ih hnoi yie mbuo maaih i dauh pong-youh, mv zeiz pong-youh, yie heuc benx yie nyei domh mienh lorqc, die maa. Yietc dauh yie mbuo za'gengh yiem sunx maaih ninh cingx daaih duqv auv longc. Laengz zingh yie dauh, ninh mbuo heuc Saeng-Fongc. Haiz longx hnyouv haic, mbuo muoz-doic gorngv kuh yiem kuh nyanc. Jiex bung zeiz maah. Zeiz maah, come here, come this side. Mbuo ziex jienv mangc. Mbuo muoz-doic gox yiem fatv ih hnoi zungv daaih taux yie dauh, yie daaih pong-youh njiec daaih benx yie nyei die maa naaic, Saeng-Fongc aac. Ga'sie zanc yiem sunx daaih maaih ninh zungv haih lorz mv duqv nyaanh longc, mv duqv auv longc oc. Maaih ninh tengx mbuo daaih haiz longx hnyouv diec. Yietc dauh yaac mv haih guangc ninh dangh. Oc, ziangh haaix hnyangx wuov zanc benx COVID daaih orqc, ziangh haaix ndortv. Mv zoux ndeic haah. Mv zoux. Dingh lauh loh. Dingh lauh. Zoux 10 hnyangx, yie zoux 13 hnyangx ndeic aqv. Wuov lauh haic niaa, yie zoux 6 hnyangx. Zanc daaih dangh zoux 6 hnyangx daaih zoux gau, ndau daaih ba'laqc-jaaix zungv mingh. Zoux gau zoux mv mingh daaih gaengh guangc mingh daaih zoux i nzong, zoux nzong daaih, ndau jaax guangc ninh zorqv nzong zoux 2 hnyangx. Jangx zorqv nyei loz-taaix haaix nimc mingh zorqv la'bieiv nimc njang nzengc. Ndau mbuo ganh yaac mv maaiz nor, la'gorngv maaiz jaaix haic, baac fun daaih gorqv-jaaix lorqc, gengh hingh za'lengh sin nyei ga'naaiv. Maaiz daaih ih hnoi nziex mbuo mv zoux liuz maiv dorngx an, hungx hungx za'gengh guangc mi'aqv. Maaic bun mienh mingh maaic gong. Muoc hnangv nor, longx nyei caa douh, lauh dangh aqv duqv. Daaih maaih yietc hlaax nyieqc, mbuo mv duqv buatc aqv. Yie a'hnoi yie mbuo daaih, manc nzauc maah, zoux zuov jienv mangc gaax dinh hnoi. Yie haiz gorngv mbuo deix janx waac, mbuo hnyapv ziangx miev nzengc aqv. Mbuo ganh mbuo saau aqv. Kuh gaeqv deix lorh mbuo borngz jiex nor. Mbuo yie mbuo muoz-doic gorx-youz gengh daaih duqv camv nyei, yiem go yiem fatv daaih. Bieqc sie daaih hnangv, mv bieqc sie daaih, bieqc sie daaih mv gaengh buatc. Hello, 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 muoz-doic. Ih muoz yie mbuo ziouc guangc nyei qouv deix ngongh lapv kuv haic oc. Qouv duqv buo nzomc, qouv duqv buo bunh ngongh lapv kuv dieqc. Sengx aac, zorqv dien wuov daaih dapv jienv bun domh miangh cau haaix nyungc. O, ziex jiex maaih zorqv an jienv maah. Yie mbuo muoz-doic mienh muoz ih hnoi daaih, daaih duqv camv gau, yiem go yiem fatv yaac zungv daaih nzengc oc. Ih hnoi yaac jiex gengh mbuo muoz-doic aac, tengx mangc oc, yie mbuo deix mienh muoz. Da'yietv dauh fongc youh, fongc heuc wuonh, yiem Janx-Taiv deic-bung daaih, a'hmuangx taux naaiv daaih, ih hnoi lungh njang daaih, ninh heuc wuonh. Nyaam aac, nyaam aac, meih mv daaih, meih mv daaih. Gorx ganh daaih hnangv, Ziouv Fongc ganh daaih hnangv, yie mbuo se ninh ganh nduqc dauh ndoqv ndoqc wuov oc. Ninh ganh nduqc ndoqc wuov nduqc dauh hnangv. Meih cing-jaa naaiv. Yiem gin zuangx singx nzuonx daaih naaiv nyei, ninh gorngv haaix zeiz kitv, haaix zeiz gorngv haaix zeiz luangh doic naaic liuz. Yiem gin zuangx singx haengh singx weih Ziouv goux singx jaa-fin jienv bun deix Ziouv cien Tengx mienh heuc wuonh, yiem meih cing-jaa wuov biauv oc, nyaam aac. Yiem meih cing-jaa wuov biauv. Mbuo zoux duqv daaih nangx camv gaux. Nyaam aac, meih mv daaih, ninh ganh daaih ndoqv ndoqc wuov. Yie dauh nyaam aac mv daaih, ziouc horpc zuqc i dauh daaih aac. O, ninh mbuo haiz gorngv ninh mbuo mborqv dangh ngongh. Jaax-ziouv mbenc daaih haaix zeiz gorngv mienh doic dauh dangh hungh lorh nyuoqc, singx yinh daaih coix guv maa meih hiuv. Haaix zeiz zanc daaih naaiv nyei gorngv jipv jiex haaix zeiz zanc daaih naaiv jiex haaix zeiz hungh fei faix binx tengx haaix zeiz baac suiv guaaih wuonh bun nzuonx guaaih mbaeqv. Haaix zeiz gorngv linh faah buv dorv jiex nyeic baac zeiv haaix zeiz guaaih daaih jipv jiex daaih yietv laengz jiex daaih yietv, jipv jiex daaih yietv, laengz jiex daaih. Dinh zong maaih nyuoqc zuangx singx jipv jiex, cangv zong maaih singx jipv jiex oc. Jipv jiex heuc wuonh houh suiv hungh bun gaengh dauh buangh zangv jipv jiex mienh doic dauh bangc lorqc singx daaih coi bun maah mingh diuv hungh lorh nyuoqc dunh. Zeiz laengz jiex haaix zeiz gorngv jiex heuc wuonh houh suiv hungh zeiz faix binc. Zeiz daaih nyei, ninh faaux bun dorv bangc daaih mingh laangc zeiz daaih jiex ninh daaih zeiz. Zuangx singx jipv jiex haaix zeiz daaih yietv laengz jiex daaih yietv.